nos hóbennan i ku e proyekto di agroforesteria, e hardin di alimentashon, nos ta inkulkando e balor di agrikultura serka e hóbennan. I den e proyekto aki nos ta kultivá vários fruta i bèrdura ku e hóbennan por kome na skol kaba for di nan, pero tambe ku nan por hiba e mensahe aki kas pa asina ki nan planta e simia aki tambe serka nan mayornan. I Kada simia ku nos planta ta yega nos mas serka tambe di siguridat di alimentashon. E aña aki ya kaba nos ta na 3% di tur loke nos ta kome ta wòrdu produsí na Aruba mes i pa 2027 nos ke yega 10% i e vishon ta pa 2030 nos ta na 25%. Nos mester ta realístiko ku nunka nos ta bai yega na 100% di tur loke nos ta produsí. Nos ta keda un isla ku lo keda importá pero. 25% di e mei biyon florin, ya kaba esei lo bai krea economic spin-off, e lo krea oportunidat di trabounan nobo i esei ta e vishon ku nos ta trahando riba dje pa implementá i konhuntamente ku Minister Wever nos a lansa tambe e e Agri Business Academy konhuntamente ku Credits nos a hasi esaki kaminda ku nos ta eduká tur e agrikultornan, tur e kriadónan di bestia ku kier pasa over di ta un hobbyist pa hasi esaki den un forma Komersial, nos a eduká nan, prepará konhuntamente ku Credits kon pa atendé i rònt manehá un negoshi ora ta trata di sektor ekonómiko pa kombertí esaki den un sektor ekonómiko pa loke ta trata agrikultura òf sektor primario den su totalidat. I dos luna pasá nos a lansa tambe e AgriFund kaminda ku bo ta provide nan ku un AgriLoan ku 2% di interes den un suma di 5000 florin te ku 200.000 florin. I di e forma aki nos ta driving home e mensahe i mi ta kere ku na Aruba nos tin e hendenan kapasitá pa nos por logra e vishon akinan tambe di kumsa kultivá mas hopi ku ta posibel riba nos propio isla. Pa loke ta skolnan, dus boso kuminsá ku skolnan básiko, e ta bai kaba awor ki promé fase ta kabando awor aki, si mi ta hera dia 17 di yüni mes. Boso ta di dos fase kiko ta? Boso ta pensa di bai tambe e skolnan sekundario of keda nan básiko so? No, na e momentonan aki e proyekto aki tabata un total di dies, eigenlijk tabata 13 skol, pero nos a logra ku 10 skol primario pa por instalá e hardin di alimentashon. Dia 8 di yüni nos ta aki banda mes den Pies de Tiende den Dakota ku nos ta bai hasi e próksimo hardin di alimentashon. Dia 15 di yüni Nos lo ta na Santa Filomena, Colegio Santa Filomena, y ayer, anteayer, tabata tin un reunion tambe cu tur e stakeholdersnan pa wak con e desaroyo di e proyecto ta andando y nos a wordo informa cu APB ta e prome scol secundario cu tambe ta interesa pa tin e proyecto aki nan y mester remarca cu nan a logra yega na fondonan riba nan mes pa por haci e proyecto aki tambe posibel na APB. I nos ta eksplorando mas skol sekundario ku tambe ta deseá di tin un proyekto sinikinana. I ku e parti di dos fase tambe nos ta bai hasi esaki parti di e kuríkulo. Dus ku e skolnan ta bai eduká e hóbennan tambe kon pa atendé ku e hardin di alimentashon. Mi mester remarká ku un di ocho skolnan tabata ipa. Dus pakiko nos a eskohé esaki? Pa ora e futuro maestronan, ora nan bira maestro na skolnan, ya kaba nan tin e simia kaba di e proyekto aki plantá den nan ku nan por sigui engrandesé agrikultura na e skolnan ora nan bira maestro. Klaro, pasobra ora bo yega na loke ta skolnan básiko bo ta ripará ku oke, esaki ta un proyekto pa aki dies aña, diesinku aña i ya e muchanan chikito aki sa kaba i nan lo por sigui ku esaki, pero ta bèrdat nan ta influensiá e mayornan tambe pa kuminsá planta. Boso duna simia tambe èkstra pa nan hiba kas? Nan tin eigenlijk e proyecto nos ta tra tur djasabra ora nos traha nos ta haciele cu e maestronan, cu e alumnonan, pero tambe cu e mayornan cu ta bin como boluntario. Dus nan ta siña tambe di e tecnica y e muchanan no solamente por hiba simia cas, pero nan ta hiba cosecha tambe cas. Dia 21 di januari nos a haci e prome scol cual tabata Scol Basico Washington. Dia 21 di maart mi tabata tey di bishita eynana y ya caba nan a bende concomber na e e personanan cu ta prepara cumindanan crioyo, na e chefnan cu ta prepara cuminda crioyo, pa asina ki na dia 18 di maart tabata tin concomber stoba tambe cu hende por a come. Dus eynan bo ta wak cu den corto tempo e hardin ta produci. Pasobra e ta un tecnica completamente nobo. Ora e e proyecto aki a yega Aruba algun añas atras e tabata yama Ban Planta Awa. Pasobra pa e prome seis lunanan bo mester muha e hardin. Despues di nan ta minimal pasobra ta ful un téknika di prepará e santu, e ta ful un ekosistema bou di tera konektá ku otro ku bo ta recover bo soil i hasiel e. Como ta bisa vruchtbaar pa e mes por mantene su mes tambe. Awo, cua otro scolnan tin esaki caba in place? Scol Basico Washington, Scol Kudawecha tin ele, Prinses Amalia eigenlijk tabata e prome scol. E weekend aki nan nos lo ta na Prinses Amalia pa mantene e jardin. Nan tabata e proyecto piloto na mei 2022 y for di nan nos por a colecta dato tambe pa Kon mester hasi esaki i kombertí e proyekto den algu suksesful? Na IPAM a bisa kaba, nos tene na Skol Dornasol ku nos a kaba di planta e djasabra último, tin Sint Paulus School na San Nicolas, mi wak da da di ta un grupo ocho skol, si ocho skol total kaba tin esaki. Mi no sa si mi por a laga uno afó pero. Esey ta nan. Piños ta bini Colegio Santa Filomena tambe ta bini no. Correcto. Mon Plaisir tambe tin ele. Mon Plaisir tambe tin ele. Sí, esey mi wak cu ta tin full un, dus mi nan a echt pone riba nan social media tambe cual mi ta haya ta nice, mane e progreso di con e mainta ey e djasabra ey tawata ta, dus esey tambe ta. Dicon djasabra y no den siman? Mi ta kere ku pa asina nan e mayornan tambe ta available pa nan por bin yuda, mirando ku na ingles nan ta bisa it takes a community to raise a child, e ta takes a community tambe pa krea un community garden. Na na Merka esaki ta wòrdu konosí komo un community garden, dus nos kier kuminsá den skolnan pero despues nos ke hiba nan tambe den e barionan kaminda ku bisindarionan lo bin huntu pa atendé i mantené e hardin di alimentashon akinan. Bo pone pa loke ta plantashon ora ke bo ta bisa ke ta promoviendo pa hendenan por planta nan mata na nan kas asina, pero bo pone ora hende ripará òf tende ey tin un sumanan grandi tòg ku bo sa bo por gana i plantando akinan na Aruba mes. Tin hende kaba ta hasiendo kaba pero nes momento por ta tin mas hende ku kier hasiel. Nan por hasiel, nan ta haña tereno fásil, e ta difísil kon esaki ta bai Kiko ta komuniká kaminda den ku nan otro pa mester sí. kana, kisas? Awor aki nan e manera mi a bisa ta tin sinku opstákulo pa desaroyá e sektor aki riba su mes. Nos a tackle konosimiento dor di Agri Business Academy, e finansiamentu tambe nos a tackle dor di e Agri Fund. Awor aki nan nos ta bezig ku pa loke ta trata e awa, nos a yega kaba na un akuerdo ku web di nuebe sinkuenta, awor aki nan agrikultornan dor di a firma un MOU ku web nos ta haya e awa na sinku sinkuenta pa nan, dus kual ya kaba ta un preis redusí, pero e agrikultornan ta indiká ku tòg esaki no ta finansieramente faktibel, dus nos ta trahando pa por yega na alrededor di tres sinkuenta, esei nan lo haya e awa una bes ku RWZI nobo ta kla. Esaki tambe ta den den kombersashonnan pa asina ki nan por haya awa na un preis mas redusí ainda pa por hasi agrikultura esun ku ta planta den forma tradishonal hasi el e mas faktibel pa nan. Pa loke ta trata esunnan ku ta usa teknologia e bottleneck mas grandi pa nan ta koriente. Anto esei tambe ta algu ku nos ta bezig ta tackle interministerial, dus e Ministerio di Naturalesa kual sektor primario ta restaurá bou di dje, Minister di Ekonomia kual ta Minister Geoffrey Wever mirando ku esaki ta e próksimo pilar ekonómiko ku nos ta trahando riba dje i Minister di Energia, dus Minister Glenbert Croes pa por yega na un mihor entendimiento, mihor kolaborashon ku e sektor akinana pa asina kinana nan por sigui desaroyá pasobra koriente ta e bottleneck mas grandi ora nos ta papia di hydroponics pasobra esaki ta e ta consume hopi energia pasobra e ta algo cu sistemanan di computer cu ta mantene e e e plantacion binticuatro shete dus esaki ta cosa cu nos ta trahando riba dje y e di tres e ultimo di cinco ta tereno ya caba tin palabracionnan awor aki nos ta concretisa esaki caminda cu Santa Rosa ta bay ta esun cu ta traha e advies y dip ta bay voer uit. Den nos ROP i ROPV ya kaba ta indiká klaramente kua ta e terenonan riba nos isla ku ta asigná pa sektor primario. Dus e orinanan Santa Rosa tin tur e konosimiento i anan ta esun ku ta bai traha riba e advis pa asina kina nan depo djis vur uit esaki. I esaki ta kosnan ku ta den pipeline ku ta formalisando den momentonan aki i ku lo bai yuda nos empuhá e sektor akinan. Mi mester bisa tambe ku tin un otro proyekto ku lo kuminsá dentro di poko ta un Agri Innovation Park y esaki nos ta purbando di cuminsa esaki na San Nicolas caminda cu lo tin un plot di tereno parti pa diferente tipo di agricultornan usando tecnologia y pa asina kinan nos por stimula e sector aki hopi mas ainda y una bes cu nos tin e tecnologianan aki bao di control Nos lo cuminsa plotnan rond di nos isla tambe pasobra bo no kier tin tur bo cosecha aloca den un solo lugar pasobra si bin un tipo di malesa. Tur ta wordo contamina y di e forma aki nos ta preparando nos isla pa haci e push pa nos por yega e vision pa 2030 tambe. Y pa e scolnan cu ta interesa tambe cu bin join, unda nan por mane reach out of haya mas informacion informacion pa esaki? Nos tin un email address caminda nos a asigna cu nan por a reach out. E ta naturalesa at gobierno dot aw y aki nan tambe nan por a reach out y asina ki nan informa nan mes y aplica pa por a participa den e proyecto akinan. Kiko ta wòrdu yuda ku nele? Ku si nan reach out nan bisa bo ke si nos ke forma parti di djele, kiko bos ta yuda ku nan? Wèl, e proyecto ta ku mayorinanan Rose Barrios di Living Soil ta bai hasi un intake di full e skol pa wak si nan tin tereno suficiente pa por participa na esaki y una bes cu esaki wordo concretisa y ora nan conhuntamente cu Santa Rosa nos ta zorg pa e proyecto. Nos ta provide tur cos. Dus e unico cos cu e scolnan mester provide ta un conexion di awa cerca, mirando cu nos ta provide sprinklers tambe pa muha full e sistema akinan. Nice, nice. Mi ta haña ku ta un tremendo proyekto pa loke ta, nan ta puntra kinan, pa loke ta e proyekto mes, bo pone di tereno i tur e koriente, kuantu tempu mas, kuantu aña mas bo ta kalkulá esaki lo tarda òf lo dura pa e aña aki mes? Nos ta kalkulá ku pa e aña akinan mes nos lo yega na palabrashonnan konkreto pa asina kinan nos por kumsa voer uit. Manera mi a bisa na inisio ku nos a identifiká esaki komo nos próksimo pilar ekonómiko i nos ta all hands on deck. Pa por logra esaki dus nos ta colaborando interministerial pa nos por sigui pusha esaki y logra esaki tambe. Well, esaki ta algo grandi pasobra e ta e ta mi ta kere ta manera bo a menciona caba tin diferente bottleneck diferente problema y tin mas o menos sinku bo sa calcula y esaki tambe ta pone cu cu ya si nan por logra soluciona un pa un e ta yuda nan tambe. Sigur ku si, manera awor aki kaba nos tin mihor nos tin sinku kompania ku ta produsiendo lechuga na Aruba, nan ta produsiendo entre 4500 pa 5000 kabes di lechuga pa pa luna, dus ta un suma basta grandi i ku esei tambe ta mustrando ku Aruba por, dus usando teknologia nos por kultiva localmente tambe. Por protege esnan cu ta produciendo e productonan aki pa bisa ok wak prome eseinan tin cu caba pa e otronan bin di afo of no tin un manera cu bo bisa bo ta protege nan? Aw, na e momentonan aki tin e e organisacion United Farmers Aruba, dus UFA, nan a haci peticion pa por proteccion riba e producto cu nan ta cultiva y gran parti ta cultivando lechuga. Tin un un estudio ta wordo conduci awor aki nan pa wak si en berdad mester proteha e e agricultornan local cu ta produciendo lechuga na e momentonan aki. Mi ta kere toch wel mes cu mane hopi hende ta mane gusta support the locals, dus mane si mi bay mane supermercado si cu mi nan ta produci mushrooms tambe kinan y bo wak esun mane ah ok esaki ta di local bo ta mane ah ok mi ta bay cu esey y same for e lechuga y e lechuga ta smaak bon tambe dus si mi ta kere I wouldn't say cu lo mester di proteccion pasobra toch bo ta bay pa esey pero e ta importante si toch wel pa nos focus pa esunnan cu no ta pensa asina. Ta bon cu bo highlight e parti di mushroom tin algun productor local di mushroom na Aruba y bo ta wak cu esaki ta desaroyando mirando cu e chefnan tambe ta usa esaki y pero bo ta wak mas y mas manera Teslie a bisa localnan tambe ta cuminsa cumpra e productonan aki cu ta wordo produci localmente y e motibo tambe den e long run e e productonan aki nos sa cu realmente ta alimenta nos pasobra tur loke nos ta importa ta bin gespuit cu pesticida, insecticida y na final di dia en bes di alimenta nos, nos ta bay paga e consecuencianan ora cu nos cuminsa haya problemanan di salud y AZV mester carga tur e gastonan aki. Dus en realidad e ta un vision holistico cu na final di dia unda nos mas y mas nos cultiva localmente e no ta solamente bay alimenta nos hendenan pero nos sa cu di realmente nos ta come saludabel tambe. Tin tin ta bisa cu tin un keur keurmerk pa producto local cu pa consumidor por reconoce cu ta di Aruba. Esaki ta den momentonan aki djasabra awor aki nan na ami conhuntamente cu Santa Rosa lo ta biahando pa Sint Eustatius. Na november 2022 a wordo organisa e prome Dutch Caribbean Agriculture Visioning Process caminda tur e islanan den Reino bin hunto pa kumsa enkaminá kon nos ta bai kolaborá ku otro tambe pa komo Reino nos empuhá sektor primario riba nos islanan. I Aña pasá nos tabata tin e honor pa organisá e di dos simposio aki na Aruba i Aruba ta e lider pa loke ta trata GAP. Esaki ta Good Agricultural Practices, kaminda ku nos ta bai sertifiká tur e produktonan ku ta wòrdu kultivá lokalmente ku un seyo lokal. E ora einan esei ta duna e garantia na e konsumidor tambe ku e produkto aki ta kuadra ku tur e rekisitonan nesesario pa por wòrdu bendí riba nos merkado. I awor kinan na e wikènt kinan na e di tres simposio nos lo bai presentá tur e pasonan ku Aruba a enkaminá i nos ta kuminsá ku un local gap kaminda ku lokalmente e merkado pa di lokal nos ta bai nos ta bai supply ku tur e produktonan aki i e di dos stap ta pa bai pa un global gap. Na Aruba na e momentonan aki nos tin un produkto ku ta di kunuku di Jimmy. E ta kre, e ta planta pitaya, dragon fruit, i si mi no ta hera diesocho tipo di dragon fruit el a cross pollinate ku ta bin, bo ta haya nan solamente na Aruba. I tin un un petishon grandi pa nan pa e por eksportá nan i subi merkado internashonal, pero loke ta falta ta e seyo. Una bes nos duna e seyo, su produkto tambe por wòrdu eksportá, mirando ku manera mi a bisa e diesocho, e tin mas di 20 tipo di dragon fruit, pero 18 di nan ta e mes a cross pollinate na Aruba y ta na Aruba so bo ta haya nan y mi ta kere nos mester cuminsa brinda nos hendenan tambe e toolsnan necesario cu Y nan por logra oportunidad, mas. no? Si. E Y oportunidad. un obstaculo tambe ke ta crea si si no tin un certificado, si algo pasa cu un turista den un di e corporate hotelnan of den un di hotelnan, e corporate esun cu ta core cu e riesgo di Riesgo. litigation. Anto e Ja. ora nan por overcome tur esakinan y loke e local gap ta bay haci ta crea e standard cu cada Un produktor mester atené nan mes na dje i di e forma aki garantisá ku e produkto aki ta unu ku bo por kome libremente. Minister Ursularis, mi ker agradesí tambe pa tuma e tempu i lata trempan asina yega serka nos i por a informá tambe na nos oyentenan bo sa di di plantashon i tur kos. Nos ta papia di tantu kos, nos ta bin papia di un proyekto pero nos ta papia di asina hopi kos i nan ta ègt interesá ta mester nos nan ke sa mas over di esaki. Alex, prome mi bai mi kier a djis hasi un yamada na komunidat, mirando ku djasabra awor aki nan nos tin dos proyekto, uno pa e agroforestry na Prinses Amalia mes, e ta di shet or pa un or di merdia, kaminda ku e komunidat ta bin hunto pa asina ki nan nos por mantene e hardin di alimentashon ku tin enanan i hasi algun adaptashon na dje. I tambe djasabra tambe nos tin e baki den bario ku lo tuma lugar na Santa Cruz. E luna aki nana y mi kier haci un yamada na comunidad di Aruba y na tur boso oyentenan pa prepara di antemano bin di shete ora di mainta te cu djosunor di mainta bo por deposita bo desperdicio na Baki den Bario den Santa Cruz. Haci uso di e oportunidad aki nana pasobra e ta rekeri cu nos tur mester contribui tambe pa nos por mantene nos isla limpi limpi y mi kier haci un peticion, dos peticion na boso cu den luna di juni si mi por bin bek pa elaborá loke ta trata e tema di desperdisio pasobra nos ta un pais sivilisá i último biaha ku mi a bin serka boso tabata pa pa papia over di baki den bario i maneho di desperdisio i mi a bisa boso ku mi no ta kere nos mester yega asina leu di mester kuminsá ku sankshon i multanan pero lamentablemente bo ta wak ku tòg tin hende den nos komunidat ta kere ku nan mester tira sushi den mondi òf esei ta algu normal. I nos ta bai implementá e parti di handhaving i e ta bai ta un bestuurrechtelijk aanpak kaminda ku nos ta bai kuminsá duna sankshonnan i mi ta spera ku esaki tambe lo bira un lès pa tur esunnan ku ta hasiendo esaki i mi lo kier deseá di bin bèk pa elaborá riba esaki pa asina kompartí informashon ku komunidat. I e último petishon ta ku mirando e tempu ku ta eifonan mi lo kier pidi bo un kanshon di Cultura Profética. Lo demas. Lo demas nos ta buska e papa sigur. Danki mi Danki no. Danki. Sa de minister Ursularis hunto cu nos tambe den studio y nos lo bay puntra no con e ta come su cornflakes. Sorry minister, con con minister come su cornflakes? Con mi ta come mi cornflakes? Si, dus cu leche, sin leche, tin hende cu ta come cu ketchup, otro Cu ta come cu mayones, mayones. Dus cu ahora nos pica. puntra con minister come su cornflakes. Cu leche. Cu leche so? Leche Frio, frio of cayente? cayente? Mi Mi ta prefera, ora mi ta ta mas hopi mi ta ta come cayente, pero awor ki nan dor cu tur cos ta pasa lihe, mi ta gewoon come lechi friu. Como que tur cos ta pasa lihe? Ah, mi, mi, Menos mi, tempo. awor Ah, druk, ah, porque druk, druk. Mi a bisa mi a lanta trempan, mi tin cu lanta trempan, mi tin dos yu teenager ainda, dus nan tin cu bay scol, dus Ah, ok, un di ok, nan ok. ta responsabilidad di mi casa y otro ta responsabilidad di mi, dus e ora nan nan mi tin cu lanta trempan tur Ok. dia. Alright. Anto, Duidelijk. lechi traha of di paki?